قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Даьла ший да. Даьла ший да. Амин, амин. Пайхамара дика салават даьнна, астагӀфируллахӀ, Даьлага гешт дар дехар, шоаш доадар, Къуръан аят дешар, кхы дӀаяхача Ӏамалах Дала вайна денна мел, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда цунна. Дала ший элча вайташ, Мухьаммад пайхамар вай пайхамар Даьла. Даьла, Даьла, ший мутӀахьа Даьла, салот Дала вайна гучи тойла, вай устаз Хьажин Даьла дагара. Даьла, цига вай устаз Хьажин гӀолла. Даьла, дӀагӀодаш вай бусалба ший Мухьаммад, Даьлера вехаш Даьла ду сахьиб. Дала ший къахетам цунна мухь Даьла, Даьла сада, совгӀат бахьан нуре беркате баь, Дала цунна дӀахоаш баь. Хьаспаш бале бе, Дала хьалха ваккха. Хьаспе бале бе, Дала дарж лакхдолда цун, мулксо йоаккхийла цун. Дала ший къахетам, элчан шафаӀат, Хьажа устаз гӀо, цунга вайга пайхамара гута кхоачалда. Дала къахетам цунах болба, вай болба пайхамара гута. Микаил. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله. Шахадат доаллар. عليه الصلاة والسلام, Даьлера салават-салам оалаш, Даьла элча Мухьаммад пайхамар. Даьла элча вай устаз, Амин. Газди. Газди. Амин. Амин. Бусалба нах дукха бийна. Царца гӀулакх долаш, даим хьалъеш саг вале. Дала Ӏакъалла хӀама гӀалат доахаш, бусалба дин цӀенлийна беш, нахаца баьш болаш, кегий баьш долаш, иштта хьалъеш саг укхунах вале. Дала ер мара арабаьннараш, Даьла пайхамар шоай устаз раьза хилва. Дала эшаш ба. Дала къахетам ба. Амин. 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 الله.